Bismillah, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال الرسول صلى الله عليه وسلم فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم شر الأمور محدثاتها وكل محدثات بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Apa kabar semua? Sehat? Sudah kopi-kopi ya? Ada? Pertama-tama sekali kita panjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan rahmat dan pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala pada malam ini sebenarnya Allah lah yang telah mengangkat kaki kita untuk sampai ke sini. Allah juga lah yang telah menolong melapangkan dada kita untuk dihadirkan pada malam ini. Maka puji dan pujalah Allah Subhanahu wa taala yang dengannya tersempurnalah seluruh amal soleh. Selawat dan salam ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaum kerabat baginda, sahabat-sahabat baginda, tabi'in, tabi'ut tabi'in, para ulama dan siapa saja yang ikut baginda sampailah hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Jadi kita sambung tadabbur kita. Pertama-tama sekali mohon maaf atas kelewatannya, ada urusan tadi ya. Ala kulli hal, kita sambung tadabbur kita surah Al-Asri ayat yang kedua. Tapi sebelum itu kita ulang kaji sekejap kesimpulan ringkas pada minggu lepas, yaitu ketika Allah bersumpah wal asri, demi masa. Allah bersumpah dengan sesuatu yang sangat mustahak, yaitu masa. Dan kita telah simpulkan bahawa masa itu adalah modalnya insan, manusia. Modal yang kalau tidak diurus boleh jadi dia rugi, dan kalau diurus insyaAllah dia akan termasuk orang-orang yang beruntung. Jadi masa itu adalah modal bagi manusia, sama ada modal itu habis untuk amal-amal soleh ataupun modal itu dihabiskan untuk perkara-perkara yang lagha, perkara-perkara yang sia-sia. Jadi tepuk dada tanyalah iman pada ayat yang pertama ketika kita mentadaburinya pada minggu lepas. Mudah-mudahan sedikit sebanyak dapatlah kita mengamalkan pengajaran ataupun aplikasi ayat. Tidak dapat semua, sedikit pun jadilah. Jadi sekali lagi saya mengajak diri saya dan kita semua, hargailah nikmat masa yang Allah berikan kepada kita dengan perkara-perkara yang bermanfaat, terutama amal ibadah. Jadi hari ini setelah Allah bersumpah dengan wal asri, demi masa, dan kita pun kata masa yang ditafsir oleh ulama tafsir itu waktu asar. Maka hari ini kita bincang pada ayat yang kedua. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, innal insana lafil khusr. Iaitu Allah kata sesungguhnya. Awal-awal Allah taukid, inna ni taukid. Allah tegaskan, benar-benar kata Allah. Betul-betul ni, nak main-main. Yaitu insana, manusia, al-insan. Allah panggil dengan kalimat al-insan. Maksudnya dia manusia yang mempunyai akal. Lafil khusri, dalam kerugian. Allah kata benar-benar manusia, ada alif lam sana penegasan. Sungguh-sungguh pun penegasan, alif lam pun penegasan. Dua kali Allah tegaskan. Sungguh-sungguh betul-betul lah manusia ini dalam kerugian. Menurut kamus Al-Quran, kalimat lafil khusri
itu bermaksud benar-benar dalam kerugian. Ataupun khusri bermaksud kerugian. Kedua, makna dia adalah binasa. Ketiga, makna dia adalah tidak beruntung sama sekali. Jadi penambahan huruf lam pada kalimat lafi memberi penekanan yang kuat. Benar-benar binasa, rugi dan tidak beruntung orang. Ataupun tidak bertuah, bahasa kita kan. Kalau anak nakal kita panggil dia apa? Anak bertuah, kan? Dan jangan panggil dia anak rugi, kan? Kita akan panggil dia anak bertuah. Jadi ketika kita faham secara kamusnya, secara lugah, yaitu khusri itu kerugian, binasa ataupun tidak beruntung, maka setiap daripada kita ini ada risiko rugi, risiko binasa, risiko tidak beruntung. Jadi saya mau bahas malam ni, sebenarnya kita habiskan ayat ni, surah ni pada malam ni. Tapi bila kita kaji, rupanya banyak kriteria manusia yang rugi dalam Quran. Jadi kalau kita ambil sikit saja, kita kata nanti pembahasan jadi panjang, betul? Ataupun kita ambil 1-2 ayat saja sebagai contoh, maka syaitan masih ada ruang ataupun peluang untuk tipu kita. Rupanya kita ini manusia rugi. Jadi kita ambil semua sekali dalil yang ada dalam Al-Quran. Siapakah manusia yang rugi itu? Jadi malam ni detail sikitlah. Yang pertama sekali disebut dalam Al-Quran number 1, orang-orang kafir. Itu disebut dalam surah Al-Imran ayat 85. Bagi yang bawa Quran, buka surah Al-Imran ayat 85, muka surat 61. 61. Okey, kita tadabbur ayat yang pertama. Kenapa orang-orang kafir dipanggil orang yang rugi? Allah kata, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa may yabtaghi, sesiapa yang, kalau diterjemah barang siapa, tukarlah, bukan barang siapa. Bahasa lama tu, sesiapa, bukan barang siapa. Sesiapa yang yabtaghi, mencari-cari, dia search, dia mencari-cari. Kemudian Allah kata ghairal Islam, selain Islam, sama dengan kalimat ghai dalam surah Al-Fatihah, kan? Ghairil maghdubi alaihim, betul. Nah, siapa yang cari agama selain Islam, al-Islam dinan, sebagai agama, falan, maka tidak akan yuqbala, tidak akan diterima, minhu wahwa, darinya dan dia, fil akhirah, di akhirat, minal khasirin, termasuklah dia orang-orang yang rugi. Siapa yang memilih selain agama Islam? Siapa itu? Orang kafir. Siapa orang kafir itu? Yahudi, Nasrani, Majusi. Siapa Majusi itu? Hindu, India, orang Buddha, etis, selain Islam, maka mereka itulah orang-orang yang rugi. Kita buka mushaf Al-Quran, nombor 1 Allah sebut orang kafir. Jadi siapa kafir ni rugilah. Siapa memilih agama selain Islam, mereka itu orang-orang yang rugi. Rating number 1. Tapi di penghujung penggulungan ada orang yang paling rugi, Allah kata. Ada kalimat paling. Lagi rugi orang ni, dan orang ni ada di kalangan orang Islam. Ini pun rugi sudah ni. Kalau kita tengok chapter number 1 film kan, dulu-dulu ada kan sinema kan, sinema kan, number 3, number 2, number 1. Ini number 1 lah, orang yang paling rugi. Budak 2000 tak tahu. Okey, kedua, orang yang dikatakan rugi menurut Al-Quran, orang yang tadi orang kafir kan, taat kepada kafir, orang kafir, dan akhirnya mereka murtad. Disebut dalam surah Al-Imran ayat 149. Quran muka surat 149, 69. Allah kata, ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Yang ini ada kaitan dengan orang Islam. Allah mulakan dengan orang yang beriman. Siapa tu orang beriman? Siapa sini orang beriman? Angkat tangan.
Tidak ada. Belum layak kan? Belum rasanya layak. Ada orang beriman sini? Yalah, kita semua orang beriman lah, insyaAllah. Okey. Jadi Allah panggil siapa ini? Kita lah yang ada iman. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Jadi, mudetail orang beriman sekali lagi surah Al-Mu'minun ayat 1 sampai 9. Meringkas surah Al-Baqarah ayat yang ketiga. Ataupun ayat yang kedua. Ayat yang ketiga. Okey. Jadi bila Allah panggil wahai orang yang beriman, kemudian Allah kata, in tuti'u, jika tuti'u, mentaati, alladzina, orang-orang yang kafaru, wahai orang-orang beriman, kalau kamu taat kepada perintah orang kafir, telunjuk orang kafir, cara hidup orang kafir, metodologi berfikirnya orang kafir. Jangan belajar di Oxford. Kalau bab agama, belajar di mana? Timur Tengah. Jangan belajar di negara orang kafir. Bahaya, ada syubhat masuk. Okey. Kemudian Allah kata, yaruddukum, mereka akan mengembalikan kamu ala aqabikum, atas tumit-tumit kamu. Maksudnya mengembalikan kamu ke belakang balik. Sudah Islam, kamu akan kembali ke kafir. Ataupun kembali kepada agama nenek moyang. Fatan kholibu, lalu kamu berbalik khosirin. Kamulah orang-orang yang rugi. Apa maksud ayat ini? Allah beritahu orang-orang beriman, kita ni orang Islam yang mengaku beriman dan beriman, jika mentaati perintah orang kafir, maka kita termasuk orang yang rugi. Kenapa? Dalam surah Al-Baqarah ayat 120, Allah sebut, siapa orang Islam yang sudah turun kepada dia petunjuk Allah, dia tinggalkan petunjuk itu, dia ikut telunjuk siapa? Dia mau ikut kemauan orang kafir, Nasrani dan Yahudi, Allah tarik dua nikmat. Apa dia? Tidak turun pertolongan Allah dan perlindungan. Bukankah itu kerugian? Dalam ayat Allah bagi tahu, ayatnya Allah bagi tahu, orang Islam, orang yang beriman, kalau ikut telunjuk arahan orang kafir, termasuk orang rugi. Kerana orang kafir itu akan ajak kamu kembali murtad, kembali ke belakang. Jadi orang yang rugi sini adalah orang yang taat kepada orang kafir. Berhukum tidak berhukum dengan hukum Islam. Hati-hati. Tapi kalau kita ada mafsadah dia, ada mudarat ditimbang tara, ada ditimbang. Kalau kita ini nanti kita diserang, maka pemerintah pun terpaksa. Tapi yang dimaksud juga di sini adalah apa juga arahan orang kafir kita cepat ikut, betul? Okey, jarakkan solat 1 meter, betul? Ikut tidak? Ikut. Dari mana fatwa tu? Majlis Fatwa Kebangsaan Kesihatan Sedunia, betul? Bukan majlis ulama, betul? Bukan semua ulama setuju. Kalau kita tengok kan, memanglah kalau tempat kita ni ada yang setuju, ada yang tidak. Tapi majoriti setuju kan. Kita tengok ulama lain, Afrika semua tak setuju. Ulama di Jambulang, satu-satunya surau masjid, solat rapat, nak mau jarak. Hebat dong punya akidah. Hidup juga, tidak ada juga amat. Saya tengok sampai sekarang yang kawan saya bersebelah hidup juga. Jadi jangan ikut telunjuk orang kafir, jangan taat. Kalau dalam kacau sudah ibadah kita. Dalam hal dunia kalau mendatangkan kebaikan, tidak ada masalah. Tapi kalau dalam hal agama orang masuk merosakkan, awas. Jangan ikut. Okey. Takut-takut kita termasuk orang yang rugi. 3. Orang yang rugi itu Allah panggil dalam Quran, dia menjadikan syaitan ataupun jin, itu saya tambah lagi satu, qadam. Orang kita ini kuat berqadam bah. Kalau dia bersilat, buka pagar sudah, masuk sudah. Kan? Saya tanya apa yang masuk? Jin, bukan ustaz. Yang masuk itu qadam. Dia jadikan qadam itu sebagai pelindung. Siapa nih? Ada ustaz-ustaz yang meruqyah syifa, dia jadikan qadam sebagai pelindungnya.
Dia jadikan qadam sebagai suruhannya. Dia kata suruhannya. Betul. Padahal sebagai perisainya. Ada jaga depan rumah dia. Padahal ustaz. Hati-hati. Mereka ini termasuk orang-orang yang rugi. Okey, disebut di dalam surah An-Nisa ayat 119. Surah yang keempat, muka surat Quran, muka surat 97. Quran, muka surat 97. Okey, syaitan ni berkata dalam ayat ni. Okey, ini kita baca terus terjemahan, panjang sikit. Syaitan berkata, Allah bagi tahu dalam Quran, dan aku benar-benar akan menyesatkan mereka dan akan membangkitkan angan-angan kosong. Mirip dengan surah apa ni? Surah Al-Humazah kan? Dia sangka dia hidup kekal dengan hartanya. Sangkanya itu siapa yang bisikkan? Nih, Allah bagi tahu syaitan. Pada mereka, dan akan menyuruh mereka memotong telinga-telinga binatang ternak. Kita pergi sirah sekejap. Ayat ini turun kepada siapa ni? Untuk siapa? Orang musyrikin. Kata Dr. Firanda Andirja dalam kitab Taisirnya, diturunkan kepada musyrikin, yaitu mereka menyembah berhala. Lalu mereka benar-benar memotongnya, dan akan kusuruh mereka mengubah ciptaan Allah, lalu mereka benar-benar mengubahnya. Nah, tengok kalimat ini. Allah kata, barang siapa yang menjadikan syaitan sebagai pelindung selain Allah, maka sesungguhnya ia menderita kerugian yang nyata. Termasuk orang-orang yang rugi. Dia jadikan syaitan sebagai pelindung. Siapa ni? Orang-orang yang menjadikan syaitan sebagai qadam. Kata orang Sabah, ini orang pandai. Orang pandai ni dia ada orang gaib. Itu bahasa orang kita kan. Dia ada orang gaib ini, dia pelihara orang gaib ini. Bukan orang gaib, itu nama dia jin. Ataupun qadam, dipelihara sebagai pelindung. Masuk hutan, nek atau cucu tumpang lalu. Siapa nenek kita? Siapa atuk kita yang kita seru itu? Kan? Nah, jadi hati-hati. Allah kata mereka ini termasuk orang-orang yang menderita kerugian yang nyata. Jadi sebenarnya ayat ini turun kepada musyrikin. Tapi bila orang Islam meniru perangai musyrikin, apa kurangnya kita? Hukuman Allah itu adil. Sama-sama rugi. Bagus-bagus kita Islam, yang Allah kata tadi beruntung, ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Mereka itulah orang-orang yang mendapat petunjuk dari Tuhan mereka, dan mereka itulah orang-orang yang beruntung. Siapakah mereka? Orang yang bertakwa, orang beriman yang bertakwa. Keempat, orang yang rugi disebut yang ikut hawa nafsu dan sampai dia membunuh. Disebut dalam surah Al-Maidah ayat yang ke-30. Quran muka surat 112. Quran muka surat 112. Okey, ayat yang 30 Allah berfirman, fatahwa'at, maka merelahkan. Siapa yang merelahkan? Lahu, baginya, nafsuhu, hawa nafsunya. Dia menjadikan hawa nafsunya itu, dia ikut hawa nafsunya. Siapa ini? Cerita apa ni? Cerita anak Adam, Nabi Adam alaihissalam. Sebenarnya Qabil tu tidak disebut sebenarnya, tambahan lah untuk mewujudkan dua individu. Kemudian Qatla, dia pun membuat melakukan pembunuhan. Akhi terhadap saudaranya. Nah, ada si akhi sini? Oh, belum datang. Jadi akhi itu maksudnya saudara. Kalau orang Iranun panggil pagari, kan? Orang Iranun kata pagari. Orang Arab panggil ya akhi, wahai saudara. Kemudian Allah kata, jadi dia Qabil ni dia ikut hawa nafsunya sehingga dia membunuh. Dikatakan Habil lah, walaupun nama tidak disebut, menjelaskan dua individu. Kemudian Allah kata faqatalahu, lalu dia membunuhnya. Fa'asbaha, maka jadilah ia minal khasirin, daripada orang-orang yang rugi. Kenapa? Satu, dia ikut hawa nafsu. Dua, sehingga hawa nafsu itu mengheret dia membunuh. Orang ni termasuk orang rugi. Padahal ahlul bait. Ahlul bait kan? Anak Nabi Adam, ahlul bait lah. Betul.
Jadi kalau Ahlul Bait zaman sekarang ikut hawa nafsu, tinggalkan Quran, boleh ikut? No. Allah bagi tahu sini, Allah bagi tahu Ahlul Bait pun boleh terikut hawa nafsu, bahkan membunuh. Ahlul Bait ada yang mengaku Ahlul Bait padahal bukan. Suruh minum cucian kaki, ada. Suruh minum cucian tangan pun ada. Kan? Hati-hati, ha? Jadi kita jangan ta'assub, ha? Dengan keturunan. Kebenaran bukan diukur pada keturunan. Tapi kalau dia benar Ahlul Bait, muliakan dia. Siapa dia? Banyak orang tak suka Imam Mekah kan? Betul. Ini saya bongkar satu fakta. Banyak orang tak suka Imam Mekah. Memberi gelaran yang buruk, betul. Kita pancing dia. Kamu cinta Ahlul Bait? Iya. Apa hukum mengkasari Ahlul Bait dengan lisan? Ui, nak cium masuk syurga. Ui. Kamu tahukah yang kamu panggil sesat Imam Mekah itu adalah Ahlul Bait. Susur galurnya sampai kepada Nabi. Syekh Misari. Macam mana? Kan dia datang ke Indonesia, dia datang ke Malaysia, ada orang tak mau datang pergi imam dia. Saya kata kenapa? Pasal dia daripada ni Mekah sesat. Oh, kamu tahu tak dia ni Ahlul Bait? Saya tidak tahu. Kalau dia Ahlul Bait, kenapa ada Habib depan dia? Apa kata Syekh Misari? Kalau saya letak nama Habib di depan saya, Syekh Syarif, nanti manusia sembah saya, bukan sembah Allah. Tengok, dia sembunyikan dia punya keturunan. Jadi kita kena ayat ini menjelaskan kepada kita jangan ta'assub dengan keturunan, tetapi kepada kebenaran. Jadi Qabil sendiri Ahlul Bait kepada Nabi Adam alaihissalam pun terikut hawa nafsu. Kita bukan anak Nabi, kita bukan Ahlul Bait, kita bukan ulama, kita manusia biasa. Lagilah berisiko untuk jadi rugi. Kita selalu ikut hawa nafsu kita. Terutama bila datang ayat-ayat Allah yang tak ngam dengan hawa nafsu, kita pun mengeluarkan perkataan, melontarkan perkataan yang tidak enak kepada saudara kita. Akibat tidak sesuai dengan hawa nafsu. Jadi hati-hati. Itu termasuk orang-orang yang rugi. Kelima, orang yang rugi disebut dalam Quran orang yang suka bersumpah palsu ataupun ada sifat munafik. Jadi kalau pergi sirah di Madinah sana, ada satu nama makhluk ini, nama dia Abdullah bin Ubay. Dia selalu depan Nabi, ya Muhammad, ana tashhadu. Wallahi, dia kata, wallahi Muhammad. Tengok. Ana tashhadu anta Rasulullah. Ataupun ana tashhadu la ilaha illallah wa anta Rasulullah. Depan Nabi. Demi Allah, wahai Muhammad, aku bersaksi kau ni tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah dan engkau utusan Allah. Depan Nabi. Belakang Nabi, apa dia kata dengan penduduk Madinah? Abdullah bin Ubay, dia kata, jangan tolong si miskin. Dia panggil Nabi si miskin. Maknanya tadi sumpah dia itu palsu. Allah rakamkan dalam Quran di dalam surah Al-Munafikun. Tapi ini contoh yang sama di dalam surah Al-Ma'idah ayat 53. Quran muka surat 117. Quran muka surat 117. Apa katanya? Wa yaqulul ladzina amanu, dan akan mengatakan orang-orang yang beriman. Orang beriman berkata, ahaulai, mereka inikah allazina, orang-orang yang aqsamu, mereka ini suka bersumpah billahi, bersumpah dengan nama Allah. Jangan suka-suka bersumpah. Bang, kenapa balik lewat? Pergi Jamal Salim, kopi-kopi. Bini tak percaya kan? Betul kah? Wallahi. Pasal kopi-kopi saya, wallahi sudah. Jangan itu sifat Abdullah bin Ubay. Sikit-sikit wallahi. Bang, tidak ada cewek kan yang di luar? Wallahi tiada. Ada tu. Quran kasih tahu, itu taktik orang munafik, pembohong, pendusta. Jadi hati-hati, jangan suka guna nama wallahi, bukan pada tempatnya. Jadi orang beriman kata, mengatakan kepada orang-orang ini, yaitu orang-orang munafik, mereka ini suka bersumpah dengan nama Allah. Dan bersumpah pula, Allah kata, jahda, dengan sungguh-sungguh. Macam betul barial. Dia punya tangan tu kan, kalau orang kita bersumpah macam mana? Tangannya macam mana? Di sekolah kan, pengawas kata, we declare that. Kan kita bersumpah gitu. Di sekolah kan, bahasa Inggris kan dia punya
Kami bersumpah, kan? Orang putih kata, we declare that. Betul. Our principle, betul. Tangannya macam mana? Mesti lurus. Nah ini kalau dia dizahirkan sumpahnya itu, pure dia bersumpah, betul-betul tagak. Begini. Bukan yang ragu-ragu, enggak. Seolah-olah seperti itu, mereka sungguh-sungguh bersumpah. Aimanihim, sumpah-sumpah mereka, innahum, sesungguhnya mereka, lama'akum, benar-benar bersama kamu, habitat, menjadi sia-sia, a'maluhum, amal-amal mereka, fa'asbahu, lalu mereka menjadi khasirin, menjadi orang-orang yang rugi. Siapa nih? Bersumpah palsu ataupun munafik. Nabi kata munafik itu ada 3. Satu, bila berjanji, bila berkata dusta, bila berjanji mengkiri, bila diberi amanah khianat. Jadi di sini salah satu sifat munafik, bersumpah palsu. Jadi mereka termasuk orang-orang yang rugi. Adakah penyakit ini dengan orang Islam? Ada. PRN dekat sudah kan. Maka ditaburlah 1001 manifesto. Sumpahlah tu. Janji setia, betul. Jadi manifesto tu kan kadang-kadang di luar nulur, di luar akal, di luar nalar. Betul. Mentabur. Saya beritahu YB, sebarkan video ini, kasih sampai. Kempen-kempen lah. Satu, jangan mengumpat, jangan mencela. Yang terakhir, penutup kempen, jangan bersumpah palsu. Jangan tabur manifesto yang dia tahu tak boleh ni, tapi dia buat juga demi meraih undi. Dekat sudah kan? Angamlah kena ayatnya. Kerana beritahu dia itu disebut dalam Quran sebagai orang-orang munafik. Jadi kata Dr. Firanda juga dengan Ibnu Ashur kata dalam tafsir mereka, mirip dia punya perkataan. Dia kata ayat ini ditujukan kepada siapa? Orang-orang munafik di Madinah. Kalau dia datang sama orang beriman kan, kami bersama kamu. Dia pergi orang kafir Yahudi, kami akan bantu kamu kalau berperang. Sekali perang lari orang. Siapa dia? Bani Khainuqa. Bani Khainuqa. Jo, kalau kau ditumbuk dia, aku tolong kau Jo. Kalau di lapangan lah. Bila bergaduh sedang kawan, lari. Kan, bila diintai di sekolah kan, melawan kau Jo, aku tolong kau. Bila diintai, dia lari. Nah itu dipanggil perangai Bani Khainuqa. Orang-orang munafik daripada kalangan Yahudi. 6. Orang-orang yang rugi disebut juga mereka tidak beriman dengan hari kiamat. Allah kata dalam surah Al-An'am ayat 12. Kita laju sikit masa sudah pukul 9 lebih. Allah kata, katakanlah kepunyaan siapakah langit dan bumi? Katakanlah kepunyaan Allah. Dia telah menetapkan atas dirinya kasih sayang. Yaitu Allah telah menetapkan sifat Ar-Rahman, Maha Pengampunnya Allah. Dia sungguh akan menghimpun kamu pada hari kiamat yang tidak ada keraguan padanya. Orang-orang yang merugi dirinya, mereka itu tidak beriman. Jadi orang yang termasuk rugi di sini tidak beriman dengan hari pembalasan. Soalan, adakah orang Islam tidak beriman dengan hari pembalasan? Walaupun ayat ini kepada orang-orang, asalnya kepada orang-orang kafir. Dia berimankan Allah cipta langit dan bumi. Tapi mereka tidak beriman dengan hari pembalasan. Mana dalil Ustaz? Dalilnya surah Al-Ma'arij. Ayat yang pertama, itu ada sirahnya. Ketika An-Nadar Al-Haris, ketua kira bangsawan musyrikin Mekah, jumpa Nabi, dia kata apa? Muhammad, kau ni cakap pasal hari pembalasan. Kalau betul ada, kasih suruh tuanmu tu cakap, macam mana Musa cakap dengan Tuhannya, suruh turun balak tu sekarang. Maka turun surah Al-Ma'arij ayat yang pertama. Bunyinya, Bismillahirrahmanirrahim, Sa'ala sa'ilun bi'azabin waqi. Telah bertanya seorang penanya tentang bilakah azab itu turun. Allah kata, pasti turun. Pasti dia akan dapat azab. Suruh dia sabar. Nanti di akhirat dia akan dapat azab itu. Jadi, adakah orang Islam yang tidak beriman dengan hari pembalasan? Ada. Orang-orang Islam yang makan rasuah, yang mencuri duit rakyat, tidak beriman tu dengan hari pembalasan. Kalau dia beriman, dia tidak akan buat. Orang-orang Islam yang mencuri kabel di Taman Bisra sering melalui tuaran. Betul. Kalau dia beriman, kabel tu tidak berani dia curi. Betul kan? Orang Islam yang mencuri tangki biru dekat pilihan raya, banyak hilang. Kan? Jadi, semua kalau tengok statistik jenayah tu, semua orang Islam. Betul. Jadi bermakna memang ada orang Islam tidak beriman. Kalau beriman, dia tidak boleh kata, oh saya beriman Ustaz, tapi saya mencuri juga. Tidak beriman. Apa kata Hasan Al-Basri?
Iman itu i'tiqad dalam hati, ucapan dengan lisan, amal dengan perbuatan. Kalau cuma cakap saya beriman, tapi saya menakau, saya mencuri masih, kan? Saya merompak. Saya ini Ustaz bukan pencuri ini Ustaz. Saya ini Robin Hood. Saya ambil duit rakyat, katalah 100 juta, 90 juta Pak Ustaz, saya kasih sama orang miskin. 10 juta aja masuk sini. Oh, banyak lawa. Niat tidak menghalalkan cara. Jadi begitu juga ayat ini terkena kepada pemimpin-pemimpin kita. Siapa yang menang nanti pilihan raya, sampaikan ayat ini kepada mereka, berimanlah dengan hari kiamat. Seperti timbalan ketua polis negara kan. Siapa ni? Datuk Seri Ayub Khan. Tengok sebelum dia berucap, dia kata apa? Saya beriman dengan hari pembalasan. Kan? Itulah baru boleh jadi contoh lah. Walaupun ada sisi-sisi yang lain, ada orang tak berapa setuju dengan dalam bab agama lah. Tapi orang yang telus begini perlu dikasih naik, perlu diutamakan. Susah cari orang yang telus. Dia kata jangan tangkap yang orang-orang bilis-bilis ni, tangkap jerung-jerungnya di atas, baru selesai masalah. Nah ini ciri-ciri orang yang, dan sekarang dia sudah siasat 3 pegawai. Itu betul dia buat. Dia bukan cakap je. Jadi orang beriman bukan hanya cakap, tetapi dia kena buat. Jadi di sini orang yang rugi tidak beriman dengan hari pembalasan. Siapa lagi yang dimaksud? Kalau konteks surah sebelum ni surah Al-Humazah dan selepas ni surah At-Takasur, orang-orang yang tidak beriman dengan hari pembalasan adalah orang-orang yang suka mengumpat, mencela. Takasur, orang yang berbangga-bangga dengan hartanya. Itu tidak beriman tu dengan hari pembalasan. Walaupun dia pakai kopiah begini. Okey, ketujuh, orang yang rugi disebut dia tidak beriman dengan kitab. Ini banyak contoh dalam Quran, tapi saya memilih surah Al-An'am ayat yang 20, ayat ke-20. Quran muka surat, saya laju sikit bercakap sebab banyak slide kita. Takut tak sempat. Quran muka surat 130. Quran muka surat 130. Allah kata allazina, orang-orang yang atainahum, telah kami berikan kepada mereka al-kitab. Kitab apa ni sebelum Nabi Muhammad, iaitu Zabur, Taurat, Injil. Sebenarnya setiap rasul tu ada Allah bagi suhuf, disebut suhuf, iaitu lembaran-lembaran, belum dikitabkan. Tapi yang wajib kita tahu ada 3 kitab sebelum Quran: Zabur, Taurat dan Injil. Kepada Nabi Musa, Nabi Daud dan Nabi Isa. Telah diberi umat itu kitab dan telah diberi rasul pun. Kemudian Allah kata ya'rifunahu, mereka mengenalnya. Siapa mereka kenal tu? Dalam 3 kitab itu ada sebut nama Nabi Muhammad. Mana bukti Ustaz? Okey, kita pergi sirah sekejap. Ketika di Madinah, orang Yahudi, dulu belum ada kaum Ansar, belum wujud. Dulu dia asalnya dua kaum. Satu Aus, satu lagi Khazraj. Ini berperang ni dari dulu. Jadi Khazraj ni selalu dibantu oleh Yahudi. Ketika Yahudi bantu Khazraj menyerangi Aus, apa dia kata? Tunggulah kamu akan lahir the last messenger. Akan lahir nabi terakhir daripada kami, daripada Yahudi. Dia akan menghukum kamu dengan hukum-hukum Allah. Kamu akan dikalahkan. Selalu dah ucap-ucap. Tapi ketika Nabi lahir, padahal Allah kata mereka kenal Nabi ni, kenal sangat ni. Ketika Nabi lahir dan jadi Rasul, yang mereka warning itu tadi, suku Aus, itu yang masuk Islam dulu. Dengan Khazraj. Yahudi nak masuk Islam. Kenapa? Pasal Nabi bukan daripada Bani Israel. Mereka nyangka Nabi terakhir itu Bani Israel. Ternyata Nabi Muhammad itu Bani Quraisy, orang Arab, bukan orang Yahudi. Allah kata mereka mengenalinya kama, sebagaimana ya'rifuna, mereka mengenal abna'ahum, anak-anak mereka. Kenal sangat ni. Dalil kedua, tadi sirah kan, dalil kedua zaman ulama. Pada zaman Ibn Taymiyah 700 Hijriah lebih kurang, itu ada penyelam di laut Merah. Maka dia jumpa Injil Barnabas, betul tak? Barnabas.
Maka Ibnu Taimiyah ternampak dalam Injil Barnabas tu ada nama Nabi Muhammad. 2 tahun kemudian kitab itu telah dimasukkan di museum di Damsyik, Syria. Dia pergi lawat 2 tahun 3 tahun kemudian. Lembaran yang sama yang ada nama Nabi Muhammad pada 2 tahun kemudian telah dirobek. Kerana Syria, saya mau bagi tahu dari dulu itu memang ada agama Nasrani yang tua. Memang orang, jangan heran, orang Arab Syria memang ada yang Nasrani, Kristian. Jadi dirobek buku kitab itu sehingga dikata aku tidak mendapati lagi nama Nabi Muhammad. Rupanya nama Nabi Muhammad itu memang tercatat, sama ada namanya Muhammad ataupun Ahmad. Jadi Allah kata sini mereka kenal Nabi Muhammad itu seperti mereka kenal anak-anak mereka sendiri, kenal sangatlah dia. Jadi apa tujuan, apa menyebabkan mereka tidak beriman? Kalau Bani Israel tadi, kerana Nabi bukan daripada Bani Israel. Okey. Kemudian Allah kata alladzina, orang-orangnya khasiru, mereka itu rugi, anfusahum, diri mereka, fahum, maka mereka la yu'minun, mereka tidak beriman. Mereka tidak beriman dengan kitab. Sudah ada kitab, tidak percaya lagi, tidak beriman. Okey, ada peperangan dengan orang Islam? Ada. Asalnya ayat itu turun, Allah kata kepada Nabi Muhammad, jika dibawakan tentang ayat-ayat kami, mereka tidak beriman. Dengan alasan bertentangan dengan amalan nenek moyang. Nah itu rotate balik. Zaman sekarang terjadi. Kalau kita pergi pedalaman kan berdakwah, banyak juga cabaran lah. Pandai juga orang kio begini. Ustaz, ini kami ada amalan nenek moyang kami Ustaz. Kami tidak dapat amalkan. Memang kami Islam, tapi ini praktikal Ustaz. Quran ini teori, dia bilang. Masih teori. Kami Ustaz, kalau kami buka kebun, kami nak tonggeng darah ayam tu, kebun tu tak subur Ustaz. Jadi kalau kami tonggeng darah ayam tu, kasih meniti, sampai habis, kebun tu jadi subur dan ada penjaganya. Jadi itu semua kepercayaan tahyul yang sudah melekat dalam kalangan masyarakat, walaupun mereka sudah Islam. Jadi di sini Allah beritahu orang ahli kitab, Yahudi dan Nasrani, mereka tidak beriman kepada kitab mereka sendiri. Jadi Allah sebutkan mereka termasuk orang-orang yang rugi. Kalau kita orang Islam tidak beriman dengan Quran, dengan hadis, apa jadi? Bukan lagi rugi. Kita lah yang paling rugi. Kenapa? Kita ada iman sudah Allah bagi. Betul. Allah bagi iman kepada kita sudah. Allah utuskan Nabi lagi. Betul. Allah bagi lagi Quran. Allah bagi lagi hadis. Tak cukup. Al-ulama warisatul anbiya. Ditinggalkan lagi para ulama. Masih tidak beriman lagi. Padahal kerana tidak sesuai dengan semacam tadi yang pertama, tidak sesuai dengan hawa nafsu dan amalan nenek moyang. Jadi minta dijauhkan. Ke-8, siapakah orang yang rugi itu? Orang yang membunuh anak perempuan dan berbuat bid'ah. Ini dalam sirah, sebelum saya baca ayat ini, ditujukan kepada orang-orang musyrik, orang Arab jahiliyah. Mereka percaya anak perempuan itu membawa sial, maka dibunuhlah. Okey, dari mana datang tu? Mereka mengadah-adahkan. Syariat itu tidak ada dalam syariat Nabi Ibrahim. Mereka ini umat Nabi Ibrahim yang seterusnya lah, generasi seterusnya. Mereka membuat ritual agama baru. Nah itu bahaya buat bid'ah. Jangan berani-berani buat. Kalau tidak jadi begini. Allah kata dalam surah Al-An'am ayat 140, muka surat, saya kena sebut muka surat, pasal di YouTube ada orang cek muka surat, dia ulang kaji. Dia kata sesungguhnya Allah kata muka surat 146 ayat ke-4, ayat 140. Allah kata sesungguhnya rugilah orang-orang yang membunuh anak-anak mereka kerana kebodohan, tidak lagi mengetahui. Itu dipanggil jahiliyah. Dan mereka mengharamkan apa yang Allah telah kurniakan kepada mereka dengan semata-mata mengadah-adakan terhadap Allah. Innovation. Apa yang Allah halalkan, mereka haramkan. Apa yang Allah haramkan, mereka halalkan. Kan? Contoh dia apa? Contoh dia rukun umrah dan haji. Kan? Mereka konon mengikut syariat Nabi
Ibrahim alaihissalam, tapi mereka tidak bermalam di Muzdalifah. Kenapa? Mereka mengaku mereka ini suci, tak layak pijak tanah kotor. Tanah suci je dah boleh tunjuk, itu tanah haram je boleh. Di luar tanah haram mereka tak boleh pijak. Pasal mereka ini hums. Hums itu adalah keluarga Tuhan. Nah, suci mereka ini. Nah, kedua, mereka tawaf dalam keadaan berbogel tanpa baju. Itu dipanggil bid'ah. Nabi Ibrahim pakai baju bagus-bagus, tutup aurat, dorang buka. Dorang ubah syariat. Jadi hati-hati, ada ancaman di sini. Mereka termasuk orang-orang yang rugi. Jadi di sini Allah fokus kepada orang musyrikin. Sesungguhnya mereka telah sesat dan tidaklah mereka mendapat petunjuk. Sudah dorang mengada-adakan syariat, mereka itu disesatkan dan tidak mendapat petunjuk dan dapat hidayah. Soalan, adakah perang ini dengan orang Islam? Membunuh anak perempuan ada di Pakistan. Moyang saya jauh sudah lah, moyang saya itu ada darah Pakistan. Dia cerita dengan datuk saya, datuk cerita sama mama saya, dia cerita. Ada kepercayaan di Pakistan, bunuh anak perempuan. Anak perempuan itu membawa sial, padahal Islam sudah. Saya rasa tahun lepas kah ada tersebar di Facebook kan. Anak perempuan ditembak, ada satu kaum masih lagi amalan itu dipercaya. Menurut mereka anak perempuan itu sial. Anak lelaki dia bikin starring, bikin rainbow, tentera. Ada satu kaum di Pakistan. Itu adalah cebisan daripada amalan jahiliyah. Okey, yang tu kita bukan semua buat. Yang kedua ni, adakah orang Islam yang berani buat innovation, buat amalan baru yang Nabi dah ajar, yang Allah tidak suruh? Ada. Allah bagi warning di dalam surah Al-Hujurat ayat yang pertama. Allah kata apa? Jangan kamu mendahului Allah, jangan mendahului Rasul, jangan. Itu keterlaluan, melampaui batas. Kalau benar kita orang yang bertakwa, Allah kata jangan mendahului Allah, jangan mendahului Rasul. Warning keras daripada Allah. Sedangkan yang ada dalam Quran, yang ada dalam hadis, belum tentu mampu kita amal. Kenapa kita membuat amalan yang baru pula? Something is wrong. Contoh, zikir pagi petang. Saya dah jumpa orang-orang yang mengajarkan kepada saya zikir pagi petang tu tidak sesuai dengan sunnah Nabi. Saya tanya dia balik, ni sunnah Nabi, kenapa tidak amal? Dia kata, ini mimpi guru saya mimpi. Jadi kita pun macam sangka baiklah, okey. Tapi ini sunnah Nabi, ini ada hadis, amal sunnah dululah. Dia kata, kita nak mampu buat. Ini Nabi siap mampu buat. Ini satu tipu daya. Tipu daya daripada syaitan. Setiap yang Nabi contohkan, itu pasti kita boleh lakukan. Cuma panjang ataupun pendeknya tidak samalah. Contohnya tahajudkan. Nabi tahajud daripada katakan pukul 1 sampai subuh. 3 jam, 4 jam, no hal. Pasal Allah bagi dia tamkin, kekuatan. Satu tubuh Nabi itu bersamaan dengan berapa orang? Berapa pemuda? 10 pemuda lah. Saya lupa. Satu tubuh Nabi bersama dengan 10 ataupun 15. Saya tidak ingat. Tapi macam 10 pemuda. Kuat Nabi, tidak sama dengan kita. Tapi sunnah-sunnahnya itu dituntut untuk kita ikuti. Siapa yang suruh? Allah suruh dalam surah Al-Ahzab. Jadi saya kena beritahu supaya kita tidak rugi. Yang Allah sebut dalam Quran. Allah kata, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sesungguhnya pada diri Rasulullah itu ada suri tauladan yang baik. Jadi di sana Allah suruh ikut Nabi. Ada suri tauladan yang baik. Kata ulama, yang terbaik lagi, bukan hanya baik. Jadi mulai sekarang sampai-sampai dalam Sahih Bukhari itu ada Sahih Bukhari, bab salat, hadis pertama, "Shallu kama ra'aitumuni usalli." Salatlah kamu sebagaimana kamu melihat aku salat. Salat pun suruh ikut cara Nabi. Ustaz, Nabi sudah tiada. Macam mana kita mau ikut? Tuh, Nabi tinggalkan hadis. Kita belajar salat mengikut hadis. Saya rasa kita ada buku pocket sana, sifat salat Nabi. Kecil-kecil ya, tapi penuh dengan dalil. Jadi nikmat mana lagi kita mau dustakan? Itu nikmat tuh. Kita tinggal baca saja dan kita perbaiki salat kita. Okey. Jadi jangan berani-berani kita buat syariat baru. Apa jadi kalau kita buat syariat baru? Surah apa kita tadabbur? Surah Al-Kautsar. Itu dihalau daripada perigi Nabi, dihalau. Siapa yang halau? Pendapat pertama, hadis pertama, malaikat. Tapi ada juga hadis yang menghalau itu Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kuat, Allah yang halau. Lalu Nabi tanya, "Ya Rabb, kenapa dihalau? Ini umatku."
Allah kata, kau tahu apa yang mereka buat setelah kewafatanmu? Nabi kata, wallahu alam. Allah menjawab, setelah kewafatanmu mereka meninggalkan ataupun tidak mengamalkan syariatmu. Sunnah-sunnah Nabi ditinggal. Sekarang saya risau ada azan baru sudah. Modern sudah azan. Diambil lagu Hindu, dibikin lagu dalam azan, ditambah lagi Sayyidina. Penyakit orang kita ni. Kreatif. Kalau mau berlagu azan, kena faham dulu apa tujuan azan. Tujuan azan untuk panggil orang solat. Betul. Apa karakteristik muazzin yang Nabi pilih pada zaman Nabi? Satu, Nabi pilih Bilal. Kenapa? Ya Abdullah bin Zaid. Yang mimpi Abdullah bin Zaid kan? Dia mimpi kalimat azan. Betul. Dia perintah, kau ajar Bilal ni di Masjid Quba. Kau ajar Bilal kalimat azan yang kau mimpi itu. Kenapa? Kerana kata Nabi, suaranya lantang, bergema dan kuat. Bukan berlagu. Lantang, bergema dan kuat. Salah satu sanad yang disampaikan, macam mana sanad azan Bilal? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Begitu panggil orang. Jadi terbangun semua. Apa ini? Kiamat sudah? Sekarang jadi penyakit sudah. Azan tu lebih mementingkan lagu. Sehingga makna berubah. Kadang-kadang suaranya pada saya rasa Masya Allah. Lari daripada makna ataupun konsep asal yang Nabi ajarkan. Dan ada kalimat Sayyidina. Di negara Sabrang sudah buat. Asyhadu anna Sayyidina Muhammad Rasulullah. Tanya dia, kenapa tambah Sayyidina? Oh, kok baik, kok Sayyidina? Kok nggak bisa tambah? Nah, itu namanya talbis iblis. Saya dengar macam ada masuk sudah ke negara kita. Jadi kalau ada yang begitu, laporkan kepada pihak berkuasa. Jangan pandai-pandai ubah. Begitu juga kunut subuh, tahiyat subuh, jangan tambah-tambah Sayyidina. Sudah kunut subuh tu kan, tambah lagi Sayyidina. Masya Allah. Boleh sebut Sayyidina di luar solat. Jangan dalam solat. Sebab setiap bacaan dalam solat, tauqifiyah, ketetapan daripada Allah. Sudah ditetapkan. Sampai ulama khilaf, tak boleh berdoa dalam bahasa Melayu. Bagi yang boleh bahasa Arab, diharamkan berdosa kalau dia berdoa dalam bahasa Melayu. Bagi yang tak mampu bahasa Arab, ulama khilaf, ada yang boleh, ada yang kata tak boleh juga, kena usaha. Tengok sampai tahap begitu, sampai dijaga solat tu jangan lupa. Tapi kalau kena doa tu umum, maka boleh berdoa dalam bahasa Melayu. Bagi yang tak boleh bahasa Arab, tiba-tiba tahiyat kita at-tahiyatu sampai kalimat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidina, habis tambah. Tak boleh. Ni ayat tadi kata mengada-ngada. Saya selalu dengar tu ni kunut subuh lah. Mana-mana masjid mesti sebut Sayyidina. Tak boleh ke kasih hilang dulu Sayyidina dalam solat? Sebab terbiasa kan di luar. Nah, dibawa di luar, terbawa dalam solat. Tak boleh. Bacaan dalam solat tak boleh tambah walaupun satu huruf. Jangankan dalam solat, selepas solat. Saya buat dalil. Ini hadis sahih. Ketika selesai solat, Abu Bakar As-Siddiq, dia kata, aku tidak berani tambah bacaan zikir Nabi. Apa dia? Astaghfirullah Al-Azim. Al-Azim pun Abu Bakar tak berani tambah, padahal di luar apalagi di dalam solat. Jadi kalau mau sebut kalimat Sayyidina di luar solat boleh. Kalau di dalam solat, bahkan ada ulama tidak benarkan penambahan Sayyidina. Khilaf ulama. Tapi kalau dalam solat, ulama ijma', sepakat, tak boleh. Tidak ada bantahan. Dalam solat, tak boleh tambah-tambah kalimat. Walaupun baik. Ayat akhir, berada Sayyidina. Teks Arab dia tidak ada Sayyidina. Manusia yang tambah. Teks hadis dia, teks wahyu daripada Allah, tidak ada Sayyidina. Manusia tambah, terbiasa kan? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidina Muhammad Rasul. Kunut subuh pun sama. Sudah pasang mikrofon. Allahumma salli ala sayyidina. Terbiasa sudah. Selawat asalnya mana ada sayyidina? Coba buka teks Sahih Bukhari itu. Tidak ada sayyidina.
Ya, ha? Ya, tidak ada. Asal teks tidak ada. Sebab saya mau beritahu, Quran wahyu kan? Saya mau beritahu, hadis pun wahyu. Dua-dua wahyu. Jangan tambah. Tiada, langsung tiada. Tiada kalimat Allahumma salli ala Sayyidina, tiada. Tak jumpa. Itu tambahan. Jadi kita kena kembali kepada kalimat yang asli, asal. Ha? Sebab dia bahasa wahyu. Tapi kalau perbualan, ada ulama kata, ulama Mesir, dia kata, okey, kita kena bercerita Allahumma salli ala Sayyidina. Dibolehkan. Ha? Tapi ada sebagian ulama Saudi tak bolehkan, pasal bila kau sebut Sayyidina, dia kata sebenarnya kau sedang merendahkan Nabi. Pasal Nabi, nama dia yang Allah sebut dalam Quran, dalam hadis, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan yang sebut Sayyidina Muhammad, Sayyidina itu menurut ulama Saudi kau merendahkan martabat Nabi. Pasal apa makna Sayyidina? Sayyidi, penghulu, tuan. Nabi bukan penghulu kita. Nabi bukan tuan kita. Nabi itu Rasul, utusan Allah. Sampai tahap begitu. Tapi khilaf itu tak apalah, kita raikan saja. Tapi tolong jangan bawa di dalam solat. Di luar solat boleh. Kita tengah berkhutbah, kalau Ustaz Syafiq Reza bahasa Malang, dia baca Allahumma salli ala Sayyidina. Ustaz Khalid pula tak setuju. Tapi kita hormati, dua-dua tokoh ni hebat. Ada yang setuju, ada yang tak. Kita hormati, tapi dalam bab solat dua-dua sepakat tak boleh. Di luar solat orang khilaf boleh atau tidak, tapi dalam solat tak boleh. Pasal setiap bait-bait kalimat ucapan dalam solat itu tauqifiyah, ketetapan daripada Allah Subhanahu wa taala. Okey, kita sambung. 9, orang yang rugi disebut ringan timbangan amalnya. Disebut dalam surah Al-A'raf ayat yang ke-9. Quran muka surat 151. Okey, kita lanjut kita, sudah 9.30. Allah kata siapa yang ringan timbangannya, kebaikannya, maka itulah orang-orang yang merugikan dirinya sendiri. Disebabkan mereka selalu mengingkari ayat-ayat kami. Allah kata nak mau B juga. Allah kata B nak mau C juga. Terutama bila Allah sebut tentang nama-nama dan sifat Allah. Ramai manusia tidak beriman. What's wrong with you? Ada penyakit tu. Tak boleh. Kalau nama-nama dan sifat Allah, beriman saja bah. Jangan fikir-fikir lagi. Selesai masalah. Beriman apa adanya. Jadi di sini Allah kata mereka mengingkari ayat-ayat kami. Salah satunya nama-nama dan sifat Allah. Mengingkari ayat kami, hukum-hukum Allah dalam Quran. Allah suruh berhukum dengan hukum Allah, kita berhukum sebaliknya. Jadi mereka ini juga Allah kata termasuk orang yang rugi dan timbangan kebaikannya ringan. Sedikit amalnya. Ke-10. Saya laju sekitar. Tidak mendapat keampunan Allah. Apa kita kata dulu? Orang yang paling berjaya, paling menang, siapa dia? Orang yang mati dalam keampunan Allah. Surah apa itu? Surah An-Nasru. Fasalli li rabbika fasalli bihamdi fasabbi bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Bertasbihlah, puji sucikan Tuhanmu. Kemudian pujilah dia dan bertaubatlah kepadanya. Sesungguhnya dia Maha penerima taubat. Betul. Dan kita tadabbur ayat itu, orang yang paling menang, paling berjaya adalah orang yang mati dalam keampunan Allah. Malam ini orang yang paling rugi, paling fail, gagal adalah mati tidak mendapat keampunan Allah. Allah sebut dalam surah Al-A'raf ayat 23, muka surat 153. 152. Allah kata, keduanya berkata, siapa keduanya ini? Yaitu Nabi Adam dan Hawa alaihissalam. Ya Tuhan kami telah menzalimi diri kami sendiri, dan jika Engkau tidak mengampuni kami dan memberi rahmat kepada kami, niscaya pastilah kami termasuk orang-orang yang merugi. Kalau sebelum mati tidak dapat keampunan Allah, Nabi Adam berdoa dan Hawa istrinya alaihissalam, mereka termasuk orang-orang yang rugi. Apa maksud? Siapa mati bukan dalam keampunan Allah, mereka itu orang-orang yang rugi. Sebab itu tuntutan Nabi setiap hari istighfar. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Itulah sunnah Nabi.
100 kali setiap pagi. Semampu kita. Dan kalau boleh istighfar tu, kalau boleh berzikir tu, jangan pakai gear 6 terus, slow. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Stop. 100 sudah. Sap soi. Laju benar kan? Jangan slow aja. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Tidak ada yang dibubut kata orang Brunei, kan? Tidak ada yang dibubut. Apa yang dikejar? Tiada, kan? Jadi kita istighfar dengan penuh ketenangan, dengan penuh tumakninah, tenang. Takut-takut kita nak mendapat keampunan Allah. 11. Orang yang rugi itu adalah orang dia rasa aman daripada azab Allah. Bahaya ni orang ni. Dia rasa aman daripada azab Allah. Disebut dalam surah Al-A'raf ayat 99, Quran muka surat 163. Allah kata, maka apakah mereka merasa aman dari azab Allah yang tidak terduga-duga itu, anytime boleh datang? Tiadalah yang merasa aman daripada azab Allah kecuali orang-orang yang rugi. Siapa ni? Yang merasa aman? Orang yang lalai. Dia Islam, dia tahu kalau negeri itu penuh maksiat, dia pemimpin, dia biarkan maksiat itu akan datang, dia tahu azab Allah akan datang, dia tahu peristiwa Nabi Lut, umat Nabi Lut alaihissalam dan umat-umat terdahulu, tapi dia tetap rasa aman saja, baik-baik saja. Awas, orang ini termasuk orang-orang yang rugi. Termasuk orang yang rugi. Nanti kita akan bincang last kali, kemana pergi orang yang rugi ini. 12. Orang-orang yang rugi disebut juga orang-orang yang sesat. Disebut dalam surah Al-A'raf ayat 178, Quran muka surat 173. Allah kata, barang siapa yang diberi petunjuk oleh Allah, maka dialah yang mendapat petunjuk. Dan barang siapa yang disesatkan Allah, maka mereka lah orang-orang yang rugi. Lepas sesat tu orang rugi. Soalan, apa punca orang disesat? Kurang didikan agama. Okey, lagi? Bagus. Apa sebab orang disesat? Kenapa? Dia baca di ihdinas siratal mustaqim, nangis dia. Tapi Quran di rumahnya berhabuk. Apa maksud? Dia imam, dia baca nangis. Ihdinas siratal mustaqim, tapi Quran di rumah berhabuk. Apa maksud tu? Dia baca tetapi dia tidak faham, dia tidak amalkan Quran. Dia nak buka Quran. Orang ni akan dhalin, seperti dalam surah Al-Fatihah. 3 kelompok Allah sebut sana. Satu, orang yang dapat nikmat. Siapa dia? Nabi, As-Siddiqin, Was-Suhada, As-Salihin. Kemudian orang yang dimurkai, orang Yahudi. Kenapa dimurkai? Mereka ada ilmu tapi tidak amalkan. Kemudian yang terakhir, dolin, orang yang sesat. Yaitu mereka beramal tanpa ilmu. Nah, itulah orang yang sesat. Beramal ikut maunya. Kan baik Ustaz, kok baik Saidina kok. Nggak bisa tambah ya. Semua bagi tahu, kata ulama, setiap yang baik belum tentu benar. Tapi kebenaran pasti baik. Yang baik belum tentu benar, tapi kebenaran itu pasti baik. Bukan semua baik itu nampak diterima oleh Allah. Sampai-sampai Nabi dalam riwayat Imam Ahmad, kata Nabi SAW, barang siapa yang beramal itu baik tidak? Baik kan? Tapi kata Nabi, ada tembok dia. Barang siapa yang beramal, bukan daripada kami. Bukan amalan itu bukan daripada Nabi, bukan daripada sahabat yang mendapat petunjuk. Fahuwa raddun. Amal itu tertolak. Nabi yang sebut, bukan saya. Hadis riwayat Imam Ahmad. Siapa yang cuba-cuba beramal yang bukan daripada Nabi dan para sahabat, Nabi kata radd, tertolak. Tapi hadis ni kenapa tak popular tempat kita? Kenapa tak dibaca ulang-ulang? Kan bagus, enak setiap khutbah tu dibaca. Supaya kita waspada. Oh, tak boleh ni. Serius ni. Jadi amal yang paling tinggi apa dia? Solat. Nombor 1, perbaiki solat kita. Tolong jaga solat kita, mesti tiru cara Nabi. Mesti ikut cara Nabi. Sebab takut-takut nanti tidak diterima. Jadi Allah sebut orang yang sesat di sini adalah orang yang berpaling daripada petunjuk. Ada sudah Quran, ada hadis, tak mau juga, tak mau ikut. Dia ikut juga yang kebanyakan orang ramai buat. Sebab kalau dia ikut orang ramai, nanti dia kena celah. Jangan buat sesuatu kerana Allah SWT. Okey, seterusnya saya laju sikit.
Orang yang mendustakan Al-Quran disebut dalam surah Yunus, surah yang ke-10 ayat 95. Quran muka surat 219. Allah kata dalam surah Yunus ayat 95, dan sekali-kali janganlah kamu termasuk orang-orang yang mendustakan ayat-ayat Allah yang menyebabkan kamu termasuk orang yang rugi. Soalan dalam tafsir, siapakah yang mendustakan ayat-ayat Allah? Yang pertama sekali yaitu orang-orang yang dimurkai. Siapa tu? Yahudi. Kedua, orang-orang yang sesat, Nasrani. Ketiga, orang-orang yang mendustakan ayat Allah adalah para munafikun, menjual ayat Allah. Tujuan dia untuk menapuk sifat munafik mereka. Kan ketika lepas perang kan, mereka berkata, kami orang beriman. Padahal tujuan dan kami beriman dengan Quran yang diturunkan Nabi. Tujuan pengakuan mereka adalah untuk menyelamatkan nyawa orang. Itu orang-orang munafik. Kemudian 14, dan Allah kata di sini mereka itu termasuk orang-orang yang rugi. 14. Oh, berarti dia nanti saya edit. Surah Al-Isra ayat ke-82. Surah yang ke-17. Quran muka surat. Habis sudah. Quran muka surat 290. Allah berfirman, dan kami turunkan Al-Quran sebagai penawar dan rahmat bagi orang yang beriman. Kemudian Al-Quran itu tidaklah menambah kepada orang-orang yang zalim selain kerugian. Siapa berbuat zalim, Allah tambah kerugian. Apa makna zalim? Menurut Quran, menghilangkan hak Allah. Satu. Apa maksud menghilangkan hak Allah? Berbuat syirik. Kezaliman yang paling zalim, syirik kepada Allah. Zalim yang kedua, menghilangkan hak orang lain. YB itu diamanahkan oleh Ketua Menteri satu bakul makanan bernilai 200. Maka dia bagi kepada rakyat bernilai 100. Mana pergi 100? Masuk poket. Jadi dia telah berlaku zalim kepada manusia. Zalim kepada makhluk lain seperti haiwan. Kucing lepak-lepak sana stay-stay dia sepak. Kan? Ada hadis kan tentang kucing tu kan? Dia akan tuntut di akhirat. Allah dia minta sama Allah untuk sepak orang tu balik. Dia dapat tidak? Dapat. Lalu kucing tu jadi tanah. Dia akan siram tujuan dia. Tengok niat kita. Tujuan apa kita siram? Kalau mendamaikan mereka bergaduh, kita siram, okey. Tapi kalau kacau dia tengah stay tidur kan, kita ini geram ni macam gafil, geram kan, ambil air siram. Wow, bersilat dia. Berak bersepa. Boleh juga, tapi jangan zalimi dia lah. Okey. Jadi orang yang zalim adalah mengambil hak Allah, mengambil hak makhluk Allah. Hati-hati. Mereka itu akan rugi. Ke-15, orang yang rugi adalah orang yang menyekutukan Allah, disebut dalam surah Az-Zumar, surah ke-39 ayat 65. Quran muka surat 465. Allah kata, dan sesungguhnya telah diwahyukan kepadamu dan kepada nabi-nabi sebelummu, jika kamu mempersekutukan Allah, niscaya akan hapuslah amalmu dan tentulah kamu termasuk orang yang rugi. Jangan buat syirik. Tahap kerugian yang paling tinggi kalau kita buat syirik, mensyirikkan Allah. Jadi hati-hati, nanti kita akan bahas satu surah nanti terkena dengan berkaitan dengan syirik. 16, sangka buruk kepada Allah. Disebut dalam surah Fussilat ayat 23, surah yang ke-41, muka surat 479. 481. Allah kata, dan demikian itu adalah persangkaanmu yang telah kamu sangkakan kepada Tuhanmu. Dia telah membinasakan kamu, maka jadilah kamu termasuk orang-orang yang rugi. Yaitu ketika Nabi berdakwah, orang-orang musyrik bersangka buruk kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah balas, dan demikian itu adalah persangkaan buruk. Jadi orang yang bersangka buruk dengan Allah ini ada di kalangan orang Islam? Ada. Yaitu bila dia diberi nikmat, alhamdulillah. Bila diberi musibah, why me ya Allah, why me? Nasib ada suara membalaskan, why not? Ya Allah, kenapa aku ya Allah? Si fulan tu nak solat 5 waktu, tapi dia ada ujian. Kenapa aku yang solat ni? Awas, sangka buruk kepada Allah.
Mereka itu termasuk orang-orang yang rugi. Biasa fitrah manusia. Kalau ditimpa musibah sudah. Dia cuba salahkan takdir. Aku bunuh si anu ni pasal takdir pada. Dia sandarkan sifat buruknya itu kepada Allah. Ini semua takdir. Aku bunuh istriku takdir. Jadi memontai lah tu. Jadi hati-hati ya. Jangan sangka buruk kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, 2 poin lagi. Kemudian yang ke-17, orang yang rugi Allah sebut sebagai golongan syaitan. Disebut di dalam surah Mujadalah ayat yang ke-19. Surah ke-58. Quran muka surat 44. Allah kata syaitan telah menguasai mereka lalu menjadikan mereka lupa mengingat Allah. Mereka itu golongan syaitan. Allah sebut. Ketahuilah bahawa sesungguhnya golongan syaitan itulah yang sangat rugi. Jadi di sini disebut siapa ni? Orang-orang yang mengikut bisikan syaitan sehingga mereka lalai, malas berzikir kepada Allah. Siapa ada penyakit malas berzikir ni? Orang-orang munafik. Dia sikit zikirnya kepada Allah, sikit ingat Allah. Tapi banyak dia mencelah orang lain. Itu orang munafik. Hati-hati. Dan yang ke-18, orang yang rugi juga adalah peniaga yang curang. Disebut dalam surah Asy-Syu'ara, surah yang ke-26, ayat 181. Habis dah. Ayat 181, Quran muka surat 374. Allah kata, sempurnakanlah takaran dan janganlah kamu termasuk orang-orang yang merugikan. Maksudnya apa? Jangan curang dalam menimbang, terutamanya para peniaga, takaran timbangan. Siapa curang? Allah kata itu orang-orang yang rugi. Jadi soalan, kemana akhir perjalanan orang yang rugi? Allah kata dalam surah Al-Anfal ayat 37, mereka itulah orang-orang yang merugi, yaitu mereka dimasukkan ke dalam neraka Jahannam. Berapa tadi orang rugi? 18. Memang panjanglah malam ni, banyak dalil lah, tapi kita renungi balik. Takut daripada 18 ciri-ciri itu, sangkut 1-2 ciri-ciri, ubat cepat-cepat. Allah kata dalam surah Al-Anfal ayat 37, agar Allah memisahkan golongan yang buruk dari yang baik dan menjadikan golongan yang buruk itu sebagai sebahagian atas sebahagian yang lain, lalu kesemuanya ditumpukkan, dihimpunkan dan dimasukkannya ke dalam neraka Jahannam. Mereka itulah orang-orang yang merugi. Orang merugi, destinasi perjalanan terakhirnya adalah neraka Jahannam. Orang yang untung, siapa tu? Orang yang beramal, orang yang beriman. Destinasi perjalanannya adalah syurga. Jadi kenapa saya sebutkan ke semua ciri-ciri ini? Saya kembali kepada kitab Talbis Iblis. Tuh, tipu daya iblis. Iblis, kalau kita cuma sebut 2-3 saja, dia pasang perangkap. Ada berapa can perangkap? Kalau kita sebut 5 aja untuk jimatkan masa tadabbur. Ada berapa perangkap boleh pasang? 5 tolak 18. Berapa perangkap? 13 perangkap. Banyak tuh. Itu kita sebut semua. Yang Allah sebut dalam Quran, insyaAllah, maka lumpuhlah senjata iblis. Sebetulnya bila kita tadabbur, sebenarnya kita sedang melumpuhkan tipu daya syaitan. Sebab Allah yang Maha tahu apa kelemahan syaitan ataupun iblis laknatullah. Okey, tafsir ni boleh baca di rumah. Tadabbur kita ambil satu je, iaitu masa tu sebagai modal. Adakah aku menggunakan modal masa ini untuk mendapatkan keuntungan ataupun sebaliknya di akhirat? Tepuk dada, tanyalah iman. Boleh baca nota ni di rumah. Aplikasi ayat dalam kehidupan, iaitu kita ambil kalimat yang pertama, kita utamakan quality masa. Times is gold. Tapi kata yang masyhur disebut Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, dia kata masa itu ibarat pedang. Jika kau tidak memotongnya, maka pedang itu akan memotong di kau. Ada lagi kata masa itu ibarat nyawa. Jadi sentiasa kita sedar nilai masa, supaya kita tidak termasuk orang-orang yang rugi dan amalan orang-orang yang rugi. Seperti kita buang masa buat melayan media sosial, kita muhasabah balik berapa lama kita pegang handphone, layan Facebook, dan berapa lama kita baca Quran dan merenunginya dan mengamalkannya. Tepuk dada, tanyalah iman masing-masing. Okey, dan yang terakhir, kita audit lagi sekali pelaburan akhirat kita. Kita kena nilai balik.
melihat amalan harian sebagai pelaburan untuk akhirat. Apabila berhadapan dengan pilihan antara dua aktiviti, pilih aktiviti yang memberikan pulangan pahala yang lebih tinggi. Contohnya, jika ada masa terluang, pilih membaca Al-Quran daripada menonton rancangan yang melalaikan. Adakah Xiaomi berjaya memikat hati Zioba? Alur cerita. Jadi tepuk dada, tanyalah iman. Kita audit pelaburan akhirat kita, sudah cukup mantapkah amal kita sehingga kita bersedia ataupun termasuk orang-orang yang diuntungkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Akhir kalam, berdoalah kepada Allah, ya Rabb, hujamkanlah, masukkanlah ayat ini ke dalam hati kami agar kami dan keturunan kami tidak termasuk 18 ciri-ciri orang yang rugi yang kau sebutkan di dalam Al-Quran. Selamatkanlah kami dan keturunan kami, jadikanlah kami termasuk orang-orang yang beruntung, yang berjaya dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Okey, kalau ada soalan bolehlah diajukan. Okey, tiada. Okay, kalau tiada soalan, pertama-tama sekali, segala kelemahan, kesilapan itu adalah kelemahan diri saya sendiri. Yang baik dan benar pastinya daripada Allah Subhanahu wa taala. Saya tutup dengan tasbih kifarah, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.